Құрметті аяулы аналар, қыз келіншектер, сіздерді мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Нұрлан Қадыров ағамыздың әннен сөзіне жазылған Наурыздың 8 әнін сіздерге тарту етеміз. Көзіңнен көктем көрінген, бұрымы ұзын өрген, қазақтың қандай дәстүрі, қызғырын берген төрінен. Қазақтың қандай дәстүрі, қызғырын берген төрінен. Жүректе жүрген еңізгі, айтайын жолы лебізді. Қыздарға біздің мереке, Наурыздың бүгін сегізі. Көңілдің толқып теңізі, айтайын тілегеңізгі. Көктемгі көркем мереке, Наурыздың бүгін сегізі. Көктемгі көркем мереке, Наурыздың бүгін сегізі. Есікті әнмен тербеткен, сиқырлы жансын сен неткен. Құлпыртқан бүкіл әлемді, жайнаған гүлсің гүл көктем. Құлпыртқан бүкіл әлемді, жайнаған гүлсің гүл көктем. Жүректе жүрген еңізгі, айтайын жолы лебізді. Қыздарға біздің мереке, Наурыздың бүгін сегізі. Көңілдің толқып теңізі, айтайын тілегеңізгі. Көктемгі көркем мереке, Наурыздың бүгін сегізі. Көктемгі көркем мереке, Наурыздың бүгін сегізі. Анасың алға тағынған, перзенттің жарын сағынған. Бастарын иіп жарына, Тәңірге ғана табынған. Бастарын иіп жарына, Тәңірге ғана табынған. Жүректе жүрген еңізгі, айтайын жолы лебізді. Қыздарға біздің мереке, Наурыздың бүгін сегізі. Көңілдің толқып теңізі, айтайын тілегеңізгі. Көктемгі көркем мереке, Наурыздың бүгін сегізі. Көктемгі көркем мереке, Наурыздың бүгін сегізі.